lefunga diplong bising kalaijak hibai kamio salni saltam romoi lama kasujagoi tongmani omono khnaoi thangai chogoi kya bojuno wakinogoni em Ronald de Broma obo haikino kok sarai kya windi sini ozuma rokbai je oro samung khlanya hingke lokil ni borongno samung khlanya ni sep marnai hnai naina dinrok sini kok tumawo ini orang mainly family reason kai orang ni je samung joli tongmani ONGC ni orang kebang ma contractor tongo ba kebang ma je samung kai ni agencies tongo kai borok fatani labor na tui hai orang samung kai tongo kai sini demand kai borok jate local labor na tu organ ni kami ni borok na tu lepunga develop ni anda ni borok na tu skill labor hook unskill labor hook borok je sanapan nawi bas samung kai training his khairui kaham ke samung khai tung nina sing khayo thanai 2 din romi local rok boro lama ka sulaijak gomono tini solution khaina bagi mutually borok bai buji lai jate boro local labor ti samung khai tung nin oro borok hai tini kok salai ben tini bai saltam romoi amda haike lama bolok khajak hoje ba lama ka sulaijak obono roge lukuni borok rok betam kok salakya lukuni borok bai tang kok salai kya taw kisio khai borok omono salai kya mon dize demand no tangkong usko base kaya je borong ni asal demand ke local level na jate na thong borong samung khaitu local baker kebang mo tongo area o ke local borong jara ITA kheja ba 12 pass khai je kuno experience ganang rok no bororo labor hisabe na thong be unskill je kuno experience kri bongno bo jate nana ni ingthum bongno sini demand be kete borong go go shika o koi din bisingo borong nanai ek sapta time san ga borok ek sapta bising rnai jodi ek sapta bising na ke singte se same to same process ke lama okay local long ni bisingo ja ayang headquarter malanya thamni khana bana bole aro ni bising te kono phirok mong ba news maya ko tal kuzara ai ni kok maya ko borong mal na thangja asset manager be hoin jisini dekse to ni khor malai sir nangor phai malai phani mke tam de som kha response to kaham no borok kok rukha ko 1 week ni bisingo borok je labor requirements tongoni borok na habini khor busur tlang jamai borok busur to saimia ko to borok documents ro ko pajini sagra